Paling dingin. Selamat bertanding, salam olahraga. Salam olahraga. Tempo e. Mundur, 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 tiga, tiga. Gitu, Bang. Siap. Ya Allah. Ya Allah. Lari mundur. Siap sa. Wasitku. Ya, ya. Coba. Bola mati. Bola mati memang. Oh, bola mati, eh. Aduh, awas jatuh. Bola mati. Toh? Bantal, bantal. Kuarter bola dari Putra Sulawesi yang dipegang Monti nomor 25. Skor 02. Naik sa, naik sa. Awas, Ami. Kaka, katong pulang bawa tanah 1 kilo nih. Katong pulang bawa tanah 1 kilo nih. Karena sini ada makan, katong mulu deng mata-mata yang jual.